Yavuze neza ko nticari ikibazo, yadutumye ati tumubarize aho vyoba bigeze gushira mu ngiro ivyo nyene icubahiro mukuru w'icu Burundi yabemereye ku munsi mukuru mpuzamakungu wahariwe abasangwabutaka. Rero ico novuga ca mbere ni gushima umwete wabo, kuko mu vyo yashikirije yavuze bati twe turiteguye kurima. Bigaragara rero yuko abasangwabutaka nabo nyene bamaze kumva yuko turi muri rwa rugamba rumwe twese, urugamba rw'iterambere. Nyene icubahiro umukuru w'icu Burundi, umuvyeyi umwe duhurira ko twese nk'abarundi, se barundi, iyo avuze umwami yarivumereye aba ari itegeko, ni itegeko. Bisigura rero yuko nk'uko yabivuze, ubushikiranganji butatu bwaciye buja hamwe kugira ngo higwe ingene ayo matongo yotangwa, babanze bayabone ahari, babone nabo basangwa butaka aho basanzwe bari, kugira ngo baheze bayabashikirize. Rero hariho umugwi washizweho kugira ngo uvyige. Vuba cane bagiye kwiga ico cegeranyo catanzwe kugira ngo iryo tegeko, iyo ntumbero ishigwe mu ngiro. Twibutsa kandi yuko nyene icubahiro umukuru w'icu Burundi mu gutanga iyo ntumbero ari muri ya ntumbero nyene yuko ari se barundi, aho kimwe mu bibazo abasangwa butaka bari barashikirije ari ubukene bw'amatongo kugira ngo bashobore kurima bibesheho, eka mbere baterere no mu iterambere ry'igihugu. Rero no kumuremesha no kuremesha abasangwa butaka bose bariko baratwumviriza, kubatera intege no kubaremesha yuko ico nyene icubahiro umukuru w'igihugu c'u Burundi yabasezeraniye kizoshirwa mu ngiro, kandi abahinga bose bari ku kivi kugira ngo bikogwe vuba.